Bisramganj totally ADC area. Plus chini oro koyekta VC, Amtoli, jemon Amtoli, Podonogor, Bastoli, nini Churpukur, Harungpara, Borkurbari, jemon Puskorbari. O koyekta Tiprasa majority area no twinai je chwng miya kaisa notification nukha, je potrika o ad nukha sir. Je mo already finalize wngkha hinwi. Abono khanawi chwng tini press meet khaimani karon chwng moni swkangbo chini oro information manwi chini honorable MLA borom gwnang Da Khatung tai ang niji block president thangwi chwng bono objection rikha district magistrate ni thani. Chwng tini notification nukmani pore chwng tini haino press meet khaimani karon hwnkhe bwskangni sombar 2024, o bwskangni sombar 24 tarik, 2025, 24 tarik November, chwng DM ni thani kotor kaisa deputation rwnai. Tamni himale chini interested sara, without chini je VC ni interested, public ni interested sara, bahai khe borok notification kariman. Omo khub challenging o thanai. Hingke chwngno public interest sara ba information sara bahai khe borok mo khogwi khaimani. Hingke mo to totally borok khogwi khaio. Hingke chini borokni bisingo bo oro sabo borokno soi rwi signature khaikha. Je chwng o ei nogor panchayat khaina bagwi chwng je omono gosio hinwi chini borok bo masa musu rwnai tongo. Abono bo chwng identify khe tikhlainai. Ar main karon hwnkhe mo common issue, chwng bwskangni o Monday o chwng chini flag bana twi chwng deputation o thangya, chwng oroni jara Tiprasa tongnai, o Bisramganj amchai je Tiprasa tongnai, borokno chwng sao, chini Bisramganj Tipra Motha office bwskangni simi without flag thansa Tiprasa. Thansa wngwi chwng DM magistrate ni thani chwng deputation rinai. Chwng nang hwnkhe chwng moni bagwi juddhoni bagwi prostut tongo. Tamni hwnmale chwng ADC area no kunu dino chwng kebono chwng general area ba nogor panchayat khainani chwng abo rwglak, chwng abo bagwi chwng sombar dino deputation chwng rwnai. Boni bagwi ang o elakani joto, bishes khainai Masterpara, Borkurbari, jemon Koroimura, jemon Twichakma, jemon Puskorbari, jemon Ramkrishna Polli, Vivekananda Polli, Dosoroth Polli, nini Norjola, Podonogor, Bastoli, o entire, tei kaisa Churpukur, o entire area ni je Tiprasa wng tongnai, tamo BJP, tamo CPM, tamo Congress, tamo Motha, chwng we are not involving party. Chwng party flag twinwi chwng banner twlangwi adino thangya Tiprasa wngwi. Boni bagwi ang request khaio, chwng ADC no tongnai, chwng ADC no chwng narwknani hwnkha khe chwng nogo khoroksa khoroknwi khe ongkhornani nangnai, sombar dino 10ta ni bisingo oro phai soknani nangnai. Chini o Bisramganj Tipra Motha party office bwskangni simi chwng oro simi rally khainai, chini magistrate, Sipahijola magistrate ni thani chwng deputation belai chwng joma rwnai. Boni bagwi ang sanani muchungo nokni bisingtwi norok o kokno pirdi, Bisramganj kaisa history, Lenglama hati, Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya, o jaga o Lenglamani jaga. Mo chini bisram khaimani, rest khaimani jaga. Omo chwng o hano, chini o hano, chini o jagano chwng keboni general wngnani chwng rwglak. Tamni hwnmale chwng jothesto saimano chini jugni borok, o jugni borok chwng how to fight, we know, chwng saimano chwng bai fight khaina. Boni bagwi nogor panchayat wngnani riya, ADC area no chwng general wngnani riya. Tangwi without chini interested sara borok bai khe omono nogor panchayat khaina nai. Abono bo chwng swngmung tongo bongni thani. Omo bo chwng swngnai chwng. Boni bagwi chwng sombar dino joto o otro elakani Tiprasa rokno ang koinani muchungo. This is a common issue. We must be come out. Chwng come out khainai, together khainai chwng. We must be come out and together chwng memorandum will be submit. Chini je protection, chwng omono ADC area no protection khaiyani chwng omono chini memorandum, hai khe chini deputation je bwlai chwng will be submit around 1 to 1 or 12 or 1 o'clock ni bisingo no we should be reach in front of the magistrate office bwskango, then will be submit the magistrate thani. Aboni pore chwng o jaga o protekta borok je protekta chini o Puskorbari biswas khainai, Puskorbari, Jurpukur, Harungpara, Borkurbari, tai nini yang Aralia. O Jurpukur o no twinai, jeta chwng ADC area danani bagwi already chwng ADC government thani chwng notification mankha, omo alada bisio habwi thangkha, bisi kwtal bo wngkha. Tamni hwnle tabuk bisi nirbachon khaiya. Aboni bagwi chini kagoj tabuk phano chini notification official ni bagwi karjokori wngya wng tongo. Boni bagwi chwng ei bwskangni 24 tarik o sombar nino chwng 10 ta ni bisingo oro gathering wngna bagwi jotoni thani chwng o elakani Tiprasa jara chwng koimung yago. Tamo chakri khainai, tamo student, tamo bura, tamo bwrwi, tamo sikla, tamo sikli. This is the common issue. We must be united. O time o chwng politics khai lab kwrwi o time o. Common issue, we must be united. United jodi wngya hwnkhe chwng durbolota phunukjaknai, chwng nukjaknai. Boni bagwi I like to request once again, those who are staying entire of Bisramganj area, our Tiprasa, please come on 24 Monday around 10 o'clock o jaga phai sokphai.